Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ инкек пулнӑранпа кӑҫал 60 ҫул ҫитет. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ 110 ентешӗн ятне ӗмӗр-ӗмӗр упрасшӑн хуракассисем. Ҫавӑнпах вӗсем вилтӑприйӗсене йӗркене кӗртесшӗн, ҫуннӑ вырӑн тӗлӗнче часавай лартма ӗмӗтленеҫҫӗ. 60 ҫул каялла тухнӑ инкек халӑх ӑсӗнче ӗмӗрлӗхех суран хӑварнӑ. Уяв пынӑ тапхӑрта ӑнсӑртран пушар алхасма пуҫлани пуриншӗн те кӗтменлӗх пулнӑ. Аслӑраххисем ҫӑлӑнма ӗлкӗрнӗ пулсан 110 ҫын Хӗрлӗ автанӑн харсӑр вӑйне пула пурнӑҫпа сывпуллашнӑ. Ҫак кӗске саманта Аркадий Гаврилов паян та ун чухнехи пекех лайӑх астӑвать. Сусӑр пулсан та телее сывӑ юлтӑм, тет вӑл. Эпир парта ҫинче ларнӑ виҫҫӗн, Виктор Петров, вӑл тухаймарӗ. Юнашар ларать ултӑ ҫулхи ман шӑллӑм Гена. Вот ӑна эп алӑран тытрӑм. Сулахай алпа сылтӑм аллинчен и кантӑк патне чупрӑмӑр. И кантӑк патне ҫитнӗ эпир чиперех ҫитрӗмӗр. Но кантӑк рамине кӑларман, рама хушшине хӗсӗнсе ларса пуҫларӑмӑр ҫунма, действительно натурально ҫунатпӑр ҫулӑмпах. Вот. Ыратать, мӗн тӑвать. Кайран тепре такампа курӑпа туртса кӑларчӗ. Рамине, рами тухса ӳкрӗмӗр эпир. Ҫав пулчӗ пирӗн вӑл ҫӑлӑнӑҫ. Ун чухне шкулта пулнӑ, инкекрен ҫӑлӑнса юлнӑ ҫынсенчен чылайӑшӗ ҫӗре те кӗнӗ. Вӗсен асаилӗвӗсене халӑх упрать. Ҫулсеренех хурлӑх кунӗнче асӑну палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн палӑк юхӑнса пырать. Плитасем хӑпӑнаҫҫӗ, картисем те чалӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак илеме кӗртес тесе пирӗн малалла тӑрӑшмалла. Пӗрле канашласа ҫак палӑк патӗнче часовня лартмалла тесе шутларӗҫ. Палӑк таврари вырӑна илем кӗртес тесе проектсем тунӑ, анчах та укҫи-тенки ҫитсех пыраймасть. Палӑка 1994 ҫултах Владимир Нагорнов скульптор ӑсталанӑ пулнӑ. Халӗ те ял халӑхӗн ыйтӑвӗпе ӗҫлет вӑл. Пулас мемориал проектӑн макетне хатӗрленӗ. Пурте палӑксем, памятниксем, аккусем пӗр пек пулмалла. Ну, 106 ача кунта вот, ну, кунта пытарнӑ. И тӑватӑ учителя кунта. Вот. И ҫавӑнпа пирӗн шухӑшпа кашни расна пулмалла мар тесе, а пурте пӗр пек пулмалла. Ҫак стена ҫинче кунта пулать вот ҫырнӑ ҫак событи пирки. Хыҫалтан хыҫалта пулать рельеф шкул изображение. Хуракасси ял-йышӑн пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинче те канашларӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре пӗр шухӑшлӑ пулни, пӗрле тӑрӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ ларура. Пирӗн ҫак агроволонтерсен хушшине пысӑк предприяти ертӳҫисем те кӗреҫҫӗ, вӗсем те пурте хутшӑнаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Канашлӑва ырӑ ӗҫ тӑвакан агровыбор хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем халиччен нумай кирлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнӗ. Хуракасси ялӗнче ирттерме палӑртнӑ ӗҫсенчен те айккинче пӑрӑнса юлмӗҫ вӗсем. Чӑнах та пулӑшмалла, ку питӗ хӑрушла япала. Часовньӑпа и братский могилӑна чӑнах та тумалла. Хамӑр мӗнле пулӑшма пултаратпӑр, пулӑшатпӑр. Часавайпа палӑк таврашне чӳк уйӑхӗн 5-мӗшӗччен асӑну кунӗччен хӑтлӑх кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Дмитрий Салманов.